Alright, we are getting ready to swim in the ocean. One of the biggest storms in Iceland. And these are the waves for today. Finna bara í mér hvað þetta gaman. Ég skítur. Ég skítur. Já, ég líka pínu. Þetta verður eitthvað fyrir skeggi. Þetta er geggjað. Já. Þetta var geggjað. That was amazing.